Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo da uradimo recenziju jednog Boschovog alata. U pitanju je višenamenski alat, odnosno renovator se kod nas uglavnom zove. U pitanju je Bosch Professional GOP 185 Li. Radi se o još jednom alatu iz serije 185, što će reći dobar po performansama, a pristupačan po ceni. Uz to ćemo isprobati još neke Boschove dodatke za sečenje i za obradu, tako da ostanite sa mnom. Radi se o alatu koji posjeduje brushless motor, odnosno motor bez četkica. Posjeduje StarLock Plus sistem, znači prihvata sav pribor od StarLocka i od StarLock Plus sistema. Ima kontrolu vibracija, vidjet ćete i kako je to Bosch odradio. Ima regulaciju broja obrtaja, odnosno regulaciju brzine. Posjeduje radno svetlo sa prednje strane, gumiranu ručku. Bosch je na ovom modelu još istanjio dodatno ručku u odnosu na prethodne modele, što je čini udobnom za držanje. Evo ovdje na prednjoj strani alata možemo vidjeti ovdje oznaku StarLock Plus i tu se nalazi poluga za oslobađanje lista testere. Na dobrom mjestu je smeštena, neće smetati prilikom rada, a opet je pristupačna za izmenu alata. Koliko ja vidim, ručka je izrađena od aluminijuma, što je svakako plus jer uglavnom su plastične na drugim alatima. Sa donje strane nam je smešten StarLock Plus prihvat. Šta je sada karakteristično? Prvo, sam oblik ovaj ovdje vam omogućuje maksimalni prenos sile sa alata na rezni alat. Vidite kako je odrađen. Znači, napravljen je da bude kao i mnogi Boschovi alati izuzetno brz prihvat alata. Znači, vi kada montirate alat ne treba ništa da šrafite, ništa da se zezate sa tim. Jednostavno prislonite testericu koja vam treba, kliknete i to je to. Na montiranje. Kada je uklanjate, samo ovu gore polugu povučete i testerica spada odatle. Tako da brže od ovoga ja mislim da ne može. Šta je još interesantno, što se montiranje alata može vršiti bukvalno jednoručno. Samo spustite na testericu i kliknete. I to je to. Namontirali ste u bilo kom položaju koji vama odgovara. Šta je još bitno, ja vam kažem vezano za StarLock? StarLock vam postoji u 3 izvedbe. To je StarLock, StarLock Plus i StarLock Max. Podeljeni su po tome kolika je snaga potrebna za određeni rezni alat da bi se on bez problema koristio bez da to bude preteško za mašinu. Znači, StarLock je predviđen da mogu koristiti svi StarLock alati. StarLock Plus može koristiti StarLock i StarLock Plus, a StarLock Max može koristiti, znači, Max alate rezne i može koristiti StarLock Plus i StarLock. Tako da vodite računa u zavisnosti od toga koju mašinu imate da kupite i odgovarajući pribor uz tu mašinu, jel tako? Sa gornje strane mašine nam je postavljen tropozicioni prekidač, znači jedna pozicija je isključeno, druga pozicija je uključena LED lampa napred i treća pozicija je uključen alat sa lampom. Ono što ste sada mogli odmah da čujete je da mašina posjeduje soft start, a što se tiče radnog svetla, pozicionirano je sa prednje strane i deluje mi onako prilično jako i čini mi se da je na dobroj poziciji. Evo ovdje možete vidjeti tačno gde sijalica obasjava radni komad. Što se tiče rada alata, rekli smo da posjeduje soft start, također posjeduje i promenljiv broj obrtaja. Ono što ću vam odmah reći da vibration control izgleda da odrađuje odličan posao, jer mašinu bukvalno ne osjetim kako radi u ruci, to su vibracije prigušene maksimalno. Što se tiče prihvata baterije, standardno Boschov prihvat baterije sa oprugom da osigura da bude maksimalno prijanjanje kontakata i ono što možete ovdje primetiti, jel vidite da nema jedan, nego ima 2 zuba ovdje. Čemu to služi? Dešava se prilikom rada, doduše retko, ali se dešava da nehotice pritisnete taster za oslobađanje baterije pa baterija spadne sa alata. Bosch je napravio dvostepeni ovdje ovaj zub kako bi se izbegla ta varijanta.
Namontirali smo bateriju, sve je u redu, slučajno u radu pritisnete, baterija se oslobodi, ali ona ne može da spadne. Svakako je bolje ovako imati 2 stepena sigurnosti, jer lako se baterija opet vrati na mesto i nastavi rad, nego da baterija padne i da se ošteti. Evo, pogledajte. Ne da mu da spadne. Odlično rešenje. To bi trebali svi da primene. Što se tiče oscilacija, ovaj alat osciluje u uglu od 1,7 stepeni levo i 1,7 stepeni desno, što čini sve ukupne oscilacije, znači 3,4 stepena. Ovdje nam je Bosch na ovoj strani dao i nalepnicu. Vidimo da je alat proizveden u Kini marta 2003. godine, a ovdje možemo vidjeti sa kojim nastavcima je alat kompatibilan, kao i preporučene brzine rada u odnosu na to šta se radi sa alatom. To je zgodno što su stavili tu kao podsjetnik za slučaj da neko zaboravi, mada to majstori uglavnom sve znaju već iz iskustva kojom brzinom se koji alat kroz koji materijal vodi. Ovako kada pogledam oblik ručke, ok mi deluje, znači skoro da mogu da zatvorim šaku. Ja bih voleo da je još malo tanji ovaj ovdje deo rukohvata, da ga još malo istanje, jer to mnogo znači u radu. Što je tanji rukohvat, manje zamara prilikom rada. Što se tiče ventilacionih otvora, oni su postavljeni tu i sa donje strane ih imamo, tako da verujem da će hlađenje mašine biti adekvatno. Što se tiče nivoa buke, to vam mogu reći odmah da mašina nije mnogo bučna, zaista, u odnosu na ostale neke renovatore koje sam ja koristio i koje koristim. Evo vidite, znači u 6. brzini na maksimumu ja glasnije od nje pričam, a u 1. brzini je izuzetno tiha. Na Star-Locku pribor možete montirati u 12 pozicija. Šta znači? Znači možete ga montirati ovako, možete znači za svaki ovaj podeo ga rotirati na stranu gde vama to odgovara. Kad ste okrenuli gde vam odgovara, pritisnete i to je to. Što se tiče Boschovog pribora za renovatore, odnosno za GOP, imate svašta zaista u ponudi. Znači šta god vam manje više padne na pamet da treba radite, naći ćete neki od odgovarajućih. Sad Bosch tu ima, rekli smo, Star-Lock, Star-Lock Plus, Star-Lock Max, u zavisnosti od toga šta se radi. Ovdje imam nešto Star-Lock alata, to je znači ova podloga za šmirglanje. Radi se o delta podlozi, standardna 93 mm, prihvata šmirgle na čičak i jako je zgodna za korišćenje po uglovima. Znači tamo gdje je nepristupačno, gdje standardna šlajferica ne može da priđe, ovo je nešto što završava posao. Mimo toga, Bosch ima recimo testerice ovog tipa koje su namenjene sečenju drveta sa mogućnošću sečenja metala. Znači da ukoliko naletite na ekser neće napraviti problem, neće se oštetiti alat. Uz to, još jednu stvar, nemojte da smetnete s uma, ono što je dobro, Bosch je vrlo lepo gradirao svoje alate. Znači, ovaj koji je za drvo i metal ima belu ovde oznaku, odnosno belu boju. Imate recimo, ovo je neka ljubičasta, to je multimaterijal. Imate plavu boju koja je metal. Znači, u zavisnosti od toga šta vam treba, vi ćete odabrati, a vrlo lako ćete se snaći jer je sve to po bojama označeno. Znači, čak i da se ogule oznake na samom nožiću koje se nalaze, odnosno na testerici, vi ćete uzeti, pogledati ovde boja koja je, bela znači drvo. Ok, treba mi za metal. Onda ćete uzeti plavu i znate odmah da je za metal, ne morate uopšte da gledate oznak. Mimo toga, Bosch je ovde primenio neku tehnologiju malo drugačiju nego što smo to navikli. Radi se o CurveTech, znači zakrivljena tehnologija, odnosno tehnologija zakrivljene testere, s obzirom da se radi o alatu koji je oscilujući i on zapravo vama testericu u malom uglu pomera ovako. Znači, on na taj način vrši sečenje. Oni su ljudi uzeli i napravili da ova ovde linija gde se nalaze zubi ne bude ravna,
nego da bude lepo i ona malo zaobljena kako bi što efikasnije vršila sečenje materijala. Mimo toga, ovde imam i malo ovako specifične modele koji su karbidni. Ova je namenjen za sečenje multimaterijala, znači može seći sve i svašta. Ova je namenjen za sečenje metala i jedan i drugi imaju karbidne zube. Ovaj prethodni koji sam vam pokazao, beli, on nema karbidne zube, znači njemu je osnova od visokougljeničnog čelika, a zubi su urađeni od HSS-a. Tako da on je predviđen znači za neke mekanije metale ako se naleti na njih, tipa ekser, a ovi bi trebalo da mogu da seku baš sve i svašta, uključujući i inoks. Još jedan odličan nastavak, a to je za uklanjanje fugni sa pločica, jako korisna stvar, pogotovo ukoliko imate situaciju, recimo vodoinstalateri, treba da se polupa jedna pločica da bi se nešto odradilo, onda oni uzmu brusilicu, tanak kamen, pa se maltretiraju sa tim, pa je to prašine, Bože sačuvaj, a sa ovim to odradite vrlo brzo i vrlo lagano. Pritom je debljina svega 1,6 mm, znači može bez problema prođe između fugni. Isto tako se može koristiti i kada treba fugne da se zamene na nekim mestima, ako su oštećene, pa treba da se to lepo očisti, da se prefuguje. Znači, ovo je alat sa kojim se to radi. Hajde da pogledamo i nivo vibracija, malo da se igramo. Pogledajte, uključit ću mašinu, evo stoji na stolu, nije ničim pričvršćena, znači nema ništa iza nje, kao što vidite. Da je uključimo da vidimo kako ona radi. Pogledajte vi nivo vibracija koji skoro da ne postoji. Znači ovo je glatko, pogledajte kada šraf odavde ne može da spadne jer ima potpuno odsustvo vibracija. Probajte ko ima multi alat ovo da uradi da vidimo da li će da uspe. Evo i čašica vode. Nije rakija, da se odmah ogradim. Ova je malo veća čašica, pa malo kliza tu levo, desno, ne znam da li će uspeti, ali hajde da probamo. Gledajte vi ovo, ljudi. To je na šestici, na najvećem broju obrtaja. I pogledajte da nema nikakvog pomeranja vode. Evo i iz ovog ugla da vidite da nema ni jedan talaščić, ni jedna vibracija, ništa ne postoji, znači na tom vrhu gore. Mislim da je dovoljno što se tiče testiranja ovih vibracija. Jednostavno, to je neutralisao Bosch sve, napravio da ih nema, a imate neke alate kada uzmete u ruku, kad ih uključite, ko da vas struja trese koliko vibriraju. Kod ovoga tih problema nema. Hajde da vidimo šta radi ova mašinica.
Evo ovdje imamo šraf 8 mm debljine. Stavljam testericu za metal. Evo imamo kutijasti profil 50-50, isti ovaj list testere koristimo. Malo pravi probleme samo pri započinjanju reza. Sad ću da promenim ovaj list testere koji je za metal isključivo. Stavit ću multimaterijal. Da vidimo kako sa njim radi. Iskren da vam budem, ovaj mi se čak i bolje ponaša nego onaj što je isključivo za metal. Da probamo sa ovim za multimaterijal šta može da uradi u betonu. Ipak ne smatram da je beton za ovaj ovde list testere, ali hajde da ga probamo u cigli. Pošto u radionici nemam pločice, onda ćemo da vidimo da vam demonstriram kako radi ovaj nastavak za fugne na cigli. Ove ovde ćoškove, pločica zapravo, uzmete i radite ovim ovde ćoškićem. Ukoliko je potrebno, okrenete ovaj alat u stranu.
Hajde malo da probamo i šmirglanje. Ono što je dobro kod ovog ovde Boschovog Delta dodatka za šmirglu je što je on izuzetno mekan. Pogledajte ovo. Znači, on je baš mekan, skroz. Zašto je to dobro? Zato što će vam smanjiti povratne udare kada radite u ćoškovima. Ajde da probamo to. Brzina na mašini podešena na 2. Bosch i ovaj put nije izneverio, znači sve je u najboljem redu, sve se lepo ponašalo i sve to radi kako treba. Videli ste prednosti Starlock sistema, kako funkcioniše, videli ste koliko je odsustvo vibracija na mašini, mogli ste da vidite i snagu mašine u ovom testu koji smo radili sada. Generalno nisam očekivao da će preseći ovaj šraf od 8 mm, mislio sam da će tu biti onako čupavo prilično, međutim to je mašina i rezni alat Bosch odradio bez ikakvih problema. Generalno po meni ovo su alati koji možda svakome ne trebaju svaki dan, ali to kad zatreba to savršeno rešava nerešive situacije. Kad ne može da se priđe, kad treba da se odradi neki posao gde je to baš specifično, ovo su alati koji su nezaobilazni. Neko ko postavlja laminate recimo, pa treba krati perva iz lajsne, treba raditi te stvari, vodoinstalateri koji treba izvade pločicu ili keramičar koji treba da izvadi pločicu, svejedno. Generalno alat koji nalazi svoju primenu na mnogo mesta. Što se tiče samog Boscha, sviđa mi se ova funkcija što možete da upalite samo svetlo pre nego što upalite alat. Znači možete, ukoliko je tamno, možete vrlo lagano da osvetlite to i da držite uključenu lampu dok ne budete spremni jednostavno da aktivirate alat. Ono što mi fali na ovom alatu, to je da ovaj ovde prednji deo bude gumiran. Znači ovde mi fali malo da bude gume više da bi sprečilo isklizavanje. Jer, nemam pojma, možda sam i ja to nekako naučio da kad alat držim, ja ga držim u principu ovom rukom ovde, ovom ovde i sad u zavisnosti od toga kontrolišem, jel tako, da mi ne bi bežao. Ovde u principu ok je što se tiče hvata i svega, samo mi fali guma. Da mogu lepo da tu uprem prstom, a da on ne kliza ni malo. Znači, eto, to je jedina u principu zamerka koju imam. Ostalo sve stvarno nisam naišao da mi je malo snage, da mi treba, ne znam, jače nešto. Ne, zaista sasvim ok. Eto, to bi vam bilo to. Puno vas pozdravlja vaš Gagi. Ako niste prijavljeni na kanal, prijavite se dole. Ako vam se svideo video, kliknite like, pa se vidimo u nekoj sledećoj epizodi. Ćao!